Mejuah-juah man banta kerina. Selamat malam i bas berngi enda. PJJ i bas tanggal 21 seh tanggal 27 Juni, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta i rumah. Bahan ibuat i bas Masmur 42 ayat 1 seh ayat 6, ogeken kami man banta kerina. Pertoton i taneh pembuangen, ende-enden anak-anak si Korah. Bagi belkih mejehe nandangi lau maler si malem, bage me tedehna ateku Kam, o Dibata. Muas tendingku man baNdu, o Dibata si nggeluh, ndigan aku banci ersembah i adep-adepenNdu. Suari berngi aku ngandung, iluh ngenca si man panganku. Gedang-gedang wari nungkun imbang-imbangku, i ja kin Dibatandu? Getem pusuhku adi kuinget paksa si enggo lepas. Tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata. Erdalan aku arah lebe arak-araken, ersurak-surak dingen ngendeken ende-enden pujin man Dibata. Engkai maka ndele ateku? Engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen jenari kupuji ka Ia tole, si ngkelini aku dingen penampatku. Seh i jenda iogeken kami man banta bahan perpulungen jabu-jabu, temanta e me kap, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Kekelengen ni Tuhan, iakap kami kerina kita pernah nggejapken kuga perasaan tedeh ate. Adi lit bas keluarganta, ntah pe ise saja si ikelengi kita, ndekah kita la jumpa, banci saja lanai terbelasken alu kata-kata ngataken tedeh. Banci saja mambur iluhta, sedak siakap, ban la terungkapken kata-kata ngataken tedeh ateta ia. Pokokna adi tedeh ningen e enggo jumpa kita, e maka tambarna. I bas pemasmur enda ndai pe, pemasmur i bas perikop Masmur 42 enda, sekalak si terlibat i bas pembuangen i Babil, maka ikataken i bas enda ndai, ketedehen ate nandangi rumah pertoton i Jerusalem. Ingetna i bas masa-masa adi Korah enda ia tim paduan suara si rende kalak Lewi. Janah iingetna ndube sope lenga keruntuhen Jerusalem, ia memimpin pujian. I bas ayat 5 ikatakenna, "Adi kuinget paksa si enggo lepas tupung aku mabai perpulungen lawes ku rumah Dibata," i je me sada pergeraken ntah pe sada aktivitas si melala kal ilakoken nandangi rumah pertoton. Terbayang-bayang nandangi keadaan si enggo lepas, e si erbahanca turah atena megogo, turah rasa tedeh, rindu yang begitu dalam. Sada penggejapen nandangi rumah pertoton, i je me kehadiren Dibata, jumpa ras Dibata. E maka tema enda ndai situhuna mewakili perasaanta ka genduari. I bas COVID-19 enda si ialami kita, si inget kurang lebih enggo kita 3 bulan ibadah i rumah, perpulungen i rumah, perjumpanta pe terbatas, amin pe lit video, lit ka kertas si ibagiken man banta kerina guna memenuhi kebutuhen beribadah, lit lalap siakap si kurang. Bagi kena la seh siakap, la ka tempa siakap puas pe. Erkiteken memang kita terbatas genduari enda, terhambat perjumpanta, lenga ka iberlakuken sada tatanan kegeluhen si mbaru i bas wilayahta. Sada pengungkapen bas pusuhta la terbelasken kuga tedehna ateta nandangi rumah pertoton. Perpulungen GBKP Jalan Udara ntah mentas gia kam kuga pe tertulih nandangi gereja. Nandangi inganta pulung sedekah enda jumpa kita enggo sibayangken kuga riahna, kuga nggerakna siakap sedekah enda. Tapi labo situhuna terhambat ka adi i rumah kita ngelakoken ibadah, lit saja nge cara-caranta guna banci bersekutu dengan Tuhan. Amin gia la secara sempurna terpenuhi, terpuasken kebutuhan rohani, Rikutken tema enda ndai, tedeh ateku Kam, o Dibata, keterpanggilen bas pusuhta reh nandangi Dibata. Deba adi i rumah ka siban ibadah memang la kita semangat, la ka siakap lit sada geraken si ngiahken kita gelah banci reh. Enda jadi perenungen man banta kekelengen ni Tuhan. Kai nge sedekah enda adi sibayangken situasi normal sebelumna ras si genduari? Tentu lit siakap perbedanna kuga kita eribadah. Sada penungkunen ka ku bas pusuhta sekalak-sekalak. Kai nge motivasinta sedekah enda reh nandangi perpulungen? Kai nge sedekah enda si njemba kita ikut i bas perpulungen, ikut i bas gereja, bage pe aktivitas-aktivitas pelayanen? Si pertama, ntah kin e hanya sebatas tuntuten. Tuntuten erkiteken kita lit jabaten tertentu i bas pelayanen, sada kebiaren man banta adi la kita ikut. Tanggung jawab ntah pe statusta e menuntut kita untuk hadir. Peduaken, ingin tampil. Nampil i bas mata nterem jelma reh kita. Si peteluken, sebagai kebutuhan hiburan ntah pe meriah siakap. Jadi amin enda pe situhuna motivasinta, labo menyalahi kita, tapi dasar si penting kal perjumpan ras Dibata. Pemasmur enda ngejapken maka i bas setiap ibadah, i bas setiap perjumpanna ras Dibata, e memuaskan rohani. E iakapna sada kepuasen, terpenuhi kebutuhan secara kiniteken. Peduaken, ia merasa kegeluhenna enggo tergantung ras Dibata. Igambarken i bas Masmur enda ndai bagi belgih mejehe nandangi lau maler si malem. Manusia labo pernah labo tersirangken ras lau, sebab lebih daripada 60% daging kulanta enda butuh nandangi lau, i bas sirkulasi darah, i bas kerina pengaturen bas daging kulanta enda butuh lau. Jadi adina tanpa lau, la lit lau, enggo me gelisah, muas. Jadi melala kang jelma madin kapna la man gelah minem. Sada kebutuhen ketergantungen nandangi lau si igambarken pemasmur enda bage kam ia kebutuhenna nandangi Dibata. Mate pertendinna, mate kapna kulana e la jumpa ras Dibata i bas rumah pertoton. Kuga ka kita perpulungen si kelengi Tuhan? Ntah sebalikna ka kin, lanai lit ketedehen ateta nandangi perpulungen, ntah pe kita tidak merasa terpuasken i bas ibadah-ibadah erkiteken dahin, erkiteken lit siakap pribadi si la cocok, la sendalanen ras dirinta, si menghambat siakap. Ntah kin sedekah enda labo sieteh motivasi, hanya ikut follower nina kin istilahna genduari, hanya menjadi pengikut. Genduari tergantung ku bas dirinta sekalak-sekalak. Adi kin memang e sebagai panggilan rohani si gejap Dibata erdilo ku bas dirinta, maka labo ibatasi ruang, waktu, ntah situasi kuga pa pe, lit kin lalap dalanna kita banci bersekutu, beribadah ras Dibata. Lit sekalak tokoh filsafat nina Soren Kierkegaard, igambarkenna makana kalak si reh ku rumah pertoton la ubahna bagi nonton i bas teater nina. Bahasa Indonesiana nina bagenda, kita cenderung berpikir bahwa gereja itu seperti sebuah teater. Kita duduk sebagai penonton dengan penuh perhatian menonton sang aktor yang berada di atas panggung. Dan dia berusaha menarik setiap pasangan mata untuk melihatnya. Kalau memuaskan, kita berterima kasih dengan bertepuk tangan dan sorakan. Jadi, igambarkenna apakah bage? Siakap kin sebagai sebuah tontonen si menarik, adina meriah siakap, puas siakap, kita bertepuk tangan, adi lang, ya, kita merasa kecewa. Ntah lit gia perserina ntah lang, uga ka penggejapenta, tergantung ka ku bas kita genduari enda. Dage arusna min perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kita ncidahken persekutuanta ras Dibata, si memotivasi kita, si ndorong kita, e me kap rasa rindu, ketedehen ate. Lit bang GBKP, penelitian i bas GBKP i bas tahun-tahun si lewat, tahun 2018, ngidah maka lit penurunen i bas ibadah i GBKP. Melala faktor si erbahanca enda lit penurunen. Melala erbagena si erbahanca pribadinta lanai semangat ntah lanai lit kin ketedehen ate guna reh i bas persekutuan-persekutuan i tengah-tengah gerejanta. Jadi bas si e kuga ka kembali kita, mulihken ka kita, gelah kita tersemangati. Adi kin memang kalak si deban sebagai figur publik man banta, siakap jadi pengikuten, tentu kita pasti mengalami kekecewaan. Jadi, ise kin si man usihen? Tentu Dibata. Dibata arah Yesus Kristus jadi teladan man banta i bas kita erkiniteken. E maka i bas berngi enda, bapa nande kekelengen ni Tuhan, temanta ndai, "Tedeh ateku Kam, o Dibata." Bas perpulungenta pe enggo lit ibagiken pertanyaan-pertanyaan, si kin banci e jadi sada perbandingen ntah pe pengukuri kuga lebih baik kari pelayanen GBKP. Sada bas waktu genduari enda kita sangana i bas situasi tidak normal, i bas rehna mewabahna COVID-19 enda. Tentu lit saja nge kari cara-cara secara runggun, klasis bage pe moderamen, gelah min gereja itu tidak mati. Terlebih-lebih kegeluhenta erkiniteken e la padam bage. Maun-maun ban dekahna kita kem ntah pe aktivitas kerohanian terhenti ngadi piga-piga waktu enda. Banci saja e erbahanca kinitekenta surut. Tapi adi kin memang lit denga ketedehen ateta i bas kita erkiniteken, semangat si e pasti mendorong kita. Pemasmur enda ndai pe, ya, ia melawan ketedehen atena, kebiarenna, alu tetap erpengarapen man Dibata. I bas ayat 6 katakenna, "Engkai maka ndele ateku, engkai maka susah kuakap? Ku Dibata saja aku erpengarapen, jenari kupuji ka Ia tole." Berarti memang menomorsatukan Tuhan i bas setiap persoalenna. Datna kin solusi i bas Dibata, i bas persekutuanna. Kuga ka kita? Memang tetap Dibata nomor sada i bas kegeluhenta si jadi ulu penampat, ulu gegeh, nampati kita, mereken solusi man banta i bas setiap persoalen kegeluhenta i bas doni enda. Jadi, bas perpulungenta berngi si sendah, ngajuk kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan gelah tetap nggejapken ketedehen ate nandangi Dibata, nandangi persadanta sedekah enda, mbera-mbera kari kenca enggo iberlakuken tatanan kegeluhen si mbaru, kita banci lebih efektif ntah pe banci silakoken ibadah-ibadah si nambari pusuhta, ketedehen ateta banci jumpa i bas rumah pertoton bage pe ras perpulungenta kerina. Enda me iakap kami sada tambahan i bas perpulungen jabu-jabunta, ngarap kami kerina perpulungen si kelengi Tuhan, GBKP Runggun Jalan Udara ras kerina serayan, sektor 1 nari seh sektor 14. Ngarap kami gelah kita tetap sehat mejuah-juah, bas kerina perdalanen kegeluhenta siandalken Tuhan, si mereken serpang pulah i bas setiap persoalenta. Mejuah-juah, salam sehat, salam ate tedeh man banta kerina.